Marius, daut es vondoag Januar de 29. Dise Moonat es wada meist derch. Ekj sie hia vondoag en Strucklaunt, Manitoba. Es vondoag oba een wundascheena Dach. Daut es mau 8 Grod kolt. Un vondoag well ekj een bät von waut räden, wua ekj jleew väle Menschen met Trubbel haben. Un daut es von daut oole Joa aun daut niee nenn un de Fräd, waut daut brinjt, un dee hoolen nich lang väa. Ekj woa dan aunfangen von, wie sajen, Aunfangs November, ooda Utgangs November, Aunfangs Dezember. Doa fangen Menschen aun reed to moaken, sikj to freien to Wienachten. Un doa woat enjekoft un Licht aum Hus nau jehongen un Wienachtsboom oppjestraumt un jebackt un jekoakt un reed jemoakt. Un daut es uk aules fein. Un Menschen freien sikj unjarenaunda. Sie aul reed to Wienachten, sie aul reed to Wienachten? Ekj saj emma, ekj sie emma reed. Wie kjeepen waut ons fält. Un irjent es ons daut dan uk endoont. Oba jo, wie haben uk emma foaken too väl enjekoft un nohäa, dan weet eena nich, waut eena betolen saul. Un jo, dan freit eena sikj soo sea to Wienachten, toopkomen met de Famielje un aules. Un dan eens haustich es et waut doa. Un dan es et uk aul wada äwa. Ieeschte, tweede, dredde Heljedach, un dan es et wada äwa. Un de Fräd es wada äwa. Un soo, jo, foaken, wan ekj dan aul daut jekoft hab, de Niees es dan derch. Un dan aus wan eena dan meist een bät trurich es äwa aules. Un dan freit eena sikj dan wada fa daut niee Joa. Een poa Doag lota es je dan nie Joa. Un dan freit eena sikj doatoo. Nemt eena sikj aule Sorten väa, eena well dit un daut un jant, veleicht Jewicht velieren ooda een aundret Läwen aunfangen ooda een jratret Jeschaft veleicht aunbuen ooda eene aundre Oabeit sieekjen, waut emma daut es. Nemt eena sikj aules väa, daut vesprakjt eena sikj. Un dan saj ekj foaken, de 1. Januar es noch nich mol derch, dan hab wie aul eenje von dee Dinja jebroaken, waut wie ons väajenomen hauden. Un dan de 2. un 3. Januar un de haulwe Januar jeit derch un dan spieet et, wan et wada krakjt soo es aus daut oole Joa. Daut fält mie de, waut sent de Fräd, waut eena jehaut haft äwa Wienachten. Dee spieet, dee sent aula verbie un dee sent wajch. Un wan wie ons opp daut irdische, dee Dinja veloten un freien, waut opp dise Ieed es, daut halpt ons sea stoot väa. Un ekj uk, krakjt soo aus veleicht aundre, wan wie ons wellen eene Freid sieekjen, waut doa Läwenstiet saul väahoolen, eene Eewichkjeit väahoolen, dan mott wie ons Fräd sieekjen, waut Jesus ons aunbeeden deit. Un ekj weet, daut Läwen es nich emma leicht. Doa sent väle Menschen, dee haben eene Krankheit em Hus, nu mau een Phone haben, de Internet. Un dan sajcht daut soo sea, daut woat soo hastich vespreet äwa de gaunze Welt, daut doa Famieljes, entwäda eena haft Kjräft, ooda de aundra es krank, noch aundasch, un veleicht eene Oabeit veloaren, ooda daut Jeschaft bieet unja. Too väl Schult jemoakt un weet nich, woo daut wellen betolen. Väle Trubbels jeft daut. Un eena kaun uk sea mootloos woaren. Un eena weet sikj doa nich Rot. Un fa mie krakjt soo, eena jeit je foaken uk derch aule Sorten schwoare Tieden un dan sitt daut aules toop schwierich. Un weet je, wie derwen nich bloos biem 1. Januar luren, waut wie kjennen von fresch aunfangen. Wie kjennen aule Dach von fresch aunfangen. Gott siene Jnod un Gott siene Leew, dee es aule Dach doa. Un wie woaren schwoare Tieden derchgonen, krakjt dan, woo goot wie Jesus nofoljen. Oba hee haft ons vesproaken, hee woat met ons sennen un ons Krauft jäwen, daut to droagen. Un ekj mucht ons bloos aula Moot toospräakjen, daut, wan wie uk derch schwoare Tieden gonen, woa wie nich oppjäwen. Sea foaken spieet sikj daut soo, wan eena bäden deit fa irjent waut un fa wäm, un dan sajcht, ekj well fa jan bäden un fa däm bäden, un daut spieet sikj eenjemol soo, wan eena bäden deit, daut woat oaja un et steit bäta. Un weet je, ekj weet nich, woo junt daut deit, oba ekj hab daut foaken uk soo jehaut. Un nu noch eenjemol, wan Dinja dan goot gonen, dan stalt eena Gott wua een Akj han. Un dan denkjt wie soo, na jo, dan bliew doa, oba mie dee es waut fälen. Un dan opp eemol haustich, dan es doa veleicht irjent waut enne Famielje ooda waut emma doa mucht sennen. Dan roopen wie Gott wada aun un sajen: "Oba Gott, wua best du? Halp ons mol. Ons fält Halp, ons fält een Wunda un jesunt moaken un soo wieda." Un daut well wie nu. Wie wellen nich luren. Gott es sea, sea jeduldich met ons. Oba wie wellen daut nu. Un wie motten dan jeduldich bliewen. Ekj weet, wan wie dan jeduldich bliewen un bäden doonen un doabie bliewen. Paulus sajcht enne Bibel, wie sellen bäden onen opphieren. Un daut felt mie soo bie, hee haft mie ieescht mol wäa jefroacht, ooda jesajcht, weet jie, ekj foa Sindach no Kjoakj. Daut rät mie too. Un de Wäakj bruck ekj uk aule Sorten horchen un seenen un dit un daut un jant un Jemeenschoft han. Un weet jie waut, goanich lang trigj horcht ekj eene Prädicht von een Prädja en Mexiko, dee rät von Jemeenschoft. Gott haft ons erschaufen toom Jemeenschoft han. Un dee well han, daut wie sellen unjarenaunda Jemeenschoft han. Un weet jie, foaken es, feel ekj mie nu daut Hoat to schluten. Un de Welt bloos gaunz toch loten un lot mie toch un ekj well junt toch loten, Gardienen to moaken, daut miene Kjinja to seenen kjrieen. Oba daut sent wie nich. Wie sent nich toom, soo aus eene Insel opp auleen wua sennen. Wie sent jemoakt toom Jemeenschoft han un ons unjarenaunda unjastetten. Un Gott well uk Jemeenschoft met ons han. Doatoo haft hee ons jemoakt. Gott brukt ons goanich. Dee haft daut goanich needich. Oba dee haft soone groote Leew fa ons. Weet jie, ekj stal mie foaken soo väa, ekj laus doa trigj wua. Wan Gott, aus Gott de Ieed erschaufen haud, dan kjikjt hee soo rauf un dan sach hee de Stiernkjes un de Mon un de Sonn un aules. Daut sach am aules soo schmock. Un dan docht hee soo: "Mie fält doa noch waut. Irjent waut fält mie." Un dan docht hee aun die un aun mie. Un dan docht hee soo: "Ekj well Abraham ooda Peeta ooda Jie ooda Knals ooda Jreet ooda Neeta un Lies. Ekj well dee noch opp de Welt oppstalen. Dan woat et fein sennen." Un weet jie, un jieda eena von ons es opp dise Welt fa waut. Wie han aule Gowen. Un Gott well eene Jemeenschoft han met ons. Nich bloos Sindach. Säwen Doag de Wäakj. Un ekj jleew emma, wan wie ons opp Gott veloten, un ekj weet, ekj doo uk lang nich emma. Ekj moak Fäla hia un doa un sea foaken, dan woa ekj mootloos un dan hab ekj soogoa vejäten, dankboa to sennen. Un wie motten emma wada trigjgonen un daut toostonen, daut onen Gott sent wie nuscht. Wie motten Gott brucken, wie brucken Gott. Un daut Dinkj es, nu krakjt dan, waut wie dan derchgonen em Läwen. Gott woat ons de Krauft schenkjen. Ekj weet, ekj hab derch dise Videos väl Frind jemoakt, en de gaunze Welt, irjentwua. Un ekj weet, väle, dee gonen derch schwoare Tieden. Jo, ekj hab fa junt uk jebät. Un Gott woat met junt sennen. Daut es sea schwoa. Oba onen Gott woat et noch schwoara sennen. Soo, ekj mucht ons aula toroden, woa wie nich oppjäwen. Kjikj mol, ekj well junt mol een bät wiesen, woo daut hia aulawäajen sitt. Soone schmocke Welt haft Gott jemoakt. Hia es et kjeel, ekj weet, en Bolivia, en Paraguay, en Mexiko, Texas, ooda opp Städen, doa es et dan fein woam un heet. Oba hia hab wie dan Schnee. Daut sitt sea, sea werkjlich schmock hia. Un fa dee, waut doa jleewen, see brucken Gott nich. See jleewen veleicht, oh, ekj sie rikj un mie fält Gott goanich. Ekj kaun goot onen Gott läwen. Ekj mucht junt toroden, woa wie leewa tweemol doaräwa denkjen. Un wan jie dan noch soo staut denkjen, daut jie brucken Gott nich, dan rod ekj junt too, doot sea, sea groot läwen. Läft junt een scheenen Dach, schmaust un braust wäajen. Wan dit Läwen ieescht äwa es, doa woa wie aun denkjen, mie un jie un aula. Wan dit Läwen ieescht äwa es, dan stonen wie ver de Eewichkjeit. Un woo wie wellen onse Tiet vebrinjen, daut es opp to ons. Dee Entscheidunk mott wie moaken. Aus daut em Himmel es ooda enne Hal, daut es aula opp to ons. Ekj kaun et nich fa junt doonen, du kaust et nich fa mie doonen. Wie motten de Entscheidunk aula moaken. Un jo, wie woaren ons aula väanämen, wan dise Moonat aul meist derch es, un daut es aul nich mea Niejoa, wie kjennen aule Dach fresch aunfangen. Jesus siene Leew un Jesus siene Jnod, dee es aule Dach doa. Un weet jie uk waut, wan du ooda ekj, wie wieren de eensje opp dise Welt jewast, Jesus wudd doano jesajcht haben: "Ekj woa fa die stoawen. Ekj well diene Sinden aula betolen." Soo, ekj mucht junt aula, aula toroden, woa wie aula ons unjarenaunda unjastetten, bäden, bäden, bäden. En 1. Timotäus, Kapitel 1 ooda 2, doa sajcht hee daut, wie sellen bäden fa Menschen, fa de Rejierunk. Bäden, bäden. Un daut halpt. Ekj weet, daut halpt. Un sea foaken mott lenja aunhoolen, oba dan wausst eenem sien Gloowen uk. Soo, sea dankscheen. Un hia von Strucklaunt, Manitoba. Ekj wensch junt eenen sea scheenen Dach. Un mucht Gott junt aula sea säajnen. Un wan junt daut nich too väl Oabeit es, noch mol dan doa een Comment nenschekjen, dan lot mie weeten, von wua jie sent. Daut interessieet mie emma sea, daut to läsen. Daut räakjent schrakjlich väl. Waut von Launt ooda waut von Staut jie sent. Wudd ekj väl räakjnen. Un emma han, ekj wensch junt een sea, sea scheenet Läwen. Ekj woa junt veleicht nie nich to seenen kjrieen en Persoon, oba wua emma jie sent en de gaunze Welt, brinjt june Trubbels no Gott. Dee luat no junt un dee well junt halpen. Soo, hia von Strucklaunt, Manitoba. Seenen wie ons näakjstet Mol. Sea dankscheen.